لله شارع الضلال وشارع الحرام والحلال والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسنلت ibang puji Allah subhanahu wa ta'ala serta salawat ibang salam pa Nabi Nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah yarini sabyaun dimatong in waktu sin program sin markat sal iman serta mga kami kamaapan sin imbya waktu tanyo nalik absinon udhur. So inshallah subhanahu wa ta'ala habyaon tumagna in guru tanyo kitab bago inasihat niya amo na in kitab usul al-thalatha. So itukbal ko kaniya فليتفضل فضيلته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kialasahan sin Allah subhanahu wa ta'ala, haadlaw ini insyaallah ta'ala tumagna kami ring ha mga kitab amuin pangadjian day nga kitab sibi-sibi sumukawa malagguin luon niya. In kitab ini kitab siulat sinambuk alim sin agama Islam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, kitab pagtawag niya al-usul al-thalatha. In kitab ini landot ud mahal ka sabab mayta hindi hay ni kaingatan mimpuunan sin agama mo, hindi hay ni mingat ka magtauhid, hindi hay ni mingat ka magnabi, hindi hay ni kahatihan min agama mo. Sabab inluun sin kitab al-usul al-thalatha amo intu usulan hindi hay ni usulun kay mo intuhan mo, hindi hay ni usulun kay mo in nabi mo, iban hindi hay ni usulun kay mo in agama mo. Intu ini karunahan tudhatihun sin tiap-tiap muslim. In hukuman sin pagpangadji sin usul al-thalatha wajib magdusa in tiap-tiap manusia apabila ri niya kaingatan in Tuhan niya, di niya kaingatan in agama niya, di niya kaingatan in nabi niya. Asabab din dito ininandutod mahal ka hatihon pangadyon sin tiap-tiap muslim. Sabab mabaya kaywan sinding kita mapatayra ang pabangkaw sumud palam sin kubur mo, asubon kaw sin tupang asuwi, asubon kaw sin malaikat marabbu kay sin Tuhan mo, asubon kaw sin malaikat madinu ka unin agama mo, asubon ko si malaikat man nabiyo kabang isin nabi mo, nabang muri mapangadin usul al-thalatha dito haram sin kubul, di ka makajawab. Ang pagkiyabay tayo ni si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pabila mapatayin manusia sart ay isud siya palam sin kubul niya, inahli niya katani magad sumud palam sin kubul niya at manikan magbalik pawain nila bangkaw ya turun na kubul mo sarat at yaykuran na kaw sinahli mo. Ibalik sin Allah subhanahu wa ta'ala inyawa maun pajasad mo, amo inyawa mo nabutas dengan jasad mo riha dunya. Ibalik sin Allah ta'ala bang korit tunalam sin kubul mo, doon man nagbalik kay mo inyawa mo. Ano pun kau sindu malaikat mungkar iban sin nakir pangasuhan kau sintu pangasu in pangasu panagnaan marabbu ka isin Tuhan mo, mangkamatta nagtutuhan pa Allah ta'ala kajawaban mo, in jawab mo Rabbi Allah in Tuhan ko Allah. Asubon na isab ka madino ka, unin agama mo. Bang mata ninyo kung nag-aagama pa Allah Ta'ala, nag-aagama sin agama Islam, kalunghayan ka jumawa binjawab mo dini al-Islam, in agama ko agama Islam. Asubon na isab ka sin pangasuhi ka to, man nabiyo ka, isin nabi mo. Bang mata ninyo ikaw, nagnanabi pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalunghayan ka jumawab, in jawab mo nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, in nabi ku amuna in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pagka najawab mo ito pa nga subo, manawag tawag yung malaikat pataasin langit, hindi ikaw bariman na mamarat siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyarin na ba, bangin ikaw, way nag-aagama sinagama Islam. Way nagdanabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naggukuhin Nabi na Nabi Muhammad sa di magad, nagkakahinang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyarin na ba, bangin ikaw di magad, hakawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di akaw sintuhan mag-ibadat, di da ka mag-ibadat. Liang kau sintuhan, ay kau magmaasiyat da kau. Halam sing kubuli na ka makajawab. Asuhon kau si malaikat marabbuka, isintuhan mo, injawab mula adri di kulang mo kaingatan. Asuhon kau si malaikat madinu kaunin agama mo, injawab mula adri di kulang mo kaingatan. Asuhon kau si malaikat banghisin nabi mo, law muhaha la adri, samitun nasa yaquluna syai'an faqultu, haha di kulang mo kaingatan, di mo kusadya manu si anamong si mimod na hadyak. Bihato'y kahalan si mga manusia, amoy naningod singod hadyaran di hadunya ini. Asubon mo rin dunya bang unin agama mo, yun lang agin niya Muslim ako. Inagama ko agam Islam. Asubon mo mga Tuhan mo, injawab ni Tuhan ko Allah. Salaw sin Allah Ta'ala pagsambahayan, kau rin siya sumambahayan. Asubon mo mga Nabi niya, inagin niya Nabi ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa minsanin ina iban sin ama sin Nabi Muhammad di niya kaingatan. Minsan din asawa si Nabi Muhammad di niya kaingatan. Biyarin na baha, ingkakahinang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amoy mawajib, piya wajib sin Allah subhanahu wa ta'ala. Papasinguran ka to tanyo, bang muri kaingatan biyarin baha ingkasimod mo. Hasabab dahin dito halam sing kubul, di na kau makaputing, di mo na kaingatan in Tuhan mo sa buwayrong kau miyamaga na kabayan sin Allah ta'ala. Di mo na kaingatan in Nabi mo sa buwayrong kau simingo na kakahinang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mo raisab kaingatan bangunin agama mo. Sabab bukuning kaaunan sin kabuhi mo, miyamaga na pang Hindu sin agama Islam, dahin di hadunya. Hasabab dahin dito, mawajib tu subay mo hatihon, bang isin Tuhan mo, bang unin agama mo, iban bang isin Nabi mo, hasupaya makajawab kau sin pangasubo, sin malaikat halam sin kubur, apabila kau tumaykod na, dahin di hadunya maglain kau pala pakabuhi, amuin kabuhi dahin halam sin kubur mo. Amu yating kahupuan sin kitab lilayong sin kitanyo. Panghajiun min Tuhan mo, hati ni mga jikaw ilmu tauhid. Hatihun min agama mo. Panghajiun min Nabi mo. Hati niya panghajiun min sira. Kisah kabuhi si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung pagpanghaji sin kabuhi si Nabi Muhammad, bukod sadya habulan maulud. Ba't malaingkan? Subay ini panghajiun. Bangaon sarapat, bastahon mo ini hatiap-tiap adlaw, atau kan tiap-tiap dum, atau kan tiap-tiap kau matug, bastahon mo indeng mga kabuhi si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasupaya mo makasimuran, hasupaya kau makaagad sin sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In mahuli niya, sumabot kita rin ang mga luon sin kitab ini. Amoy kitab haupo-haupo. Inagin sin Sheikh rahimallahu ta'ala, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ay ilam rahimakallah, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allum arba'i masail. Al-ula, al-ilmu, وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية الأمل به. الثالثة الدعوة إليه. الرابعة الصبر على الأذى فيه. والدليل قوله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال الشافعي رحمه الله تعالى لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. وقال البخاري رحمه الله تعالى باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. إن الشيخ رحمه الله تعالى قاتو تنيو halam sin kitab ni al-usul al-thalatha, ay ilam rahimakallah. Ingat alaw niya hatiha, pahama, pangajia. Yakaw kaya rahmatan sin Allah. Subhanallah. Inlingkat, sin pagsulat, sin kitab, sin mga ulama, bukun sadya kau dihilan ilmu, bukun sadya kau piyahati, ba't malaingkan piyangayuan kau dua apa Allah Ta'ala, mamman kau makasud, palawm rahmat, palawm ulong sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay ilam rahimakallah,
annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'allum arba'i masail. Ingat talaw niya yakaw kaya rahmatan sin Allah. Magtantud mawajib. Inhati sin wajib. Law sin mga ulama. Wa ma yusabu fa'ilahu. Wa yuaqibu tarika. Maka karayawan, maka pahala. Isyusin himinan kaniya. Isyusin tumunay sin wajib yaun. Iban magdusa pa Allah Ta'ala. Isyusin tuminggal kaniya. In aginya. Ingat ayakaw kaya rahmatan sin Allah. Mattantud mawajib hakatan muslim usugiban babae. Unin wajib sabbutun ini. Unin mawajib ha usugiban sin babae. Amuin sabbutun niya ini. Law niya ta'allumu arba'i masail. In subay niya hatihun pangadjiun. Pahamun. In upat masail ini. In hukuman niya wajib. Dahil ha upat yattu. In panagnaan niya. Amoy mawajib hatiap-tiap muslim usugiban babae al-ilmu. Amunain pagpanuntut ilmu. In hukuman sin pagpanuntut ilmu wajib. Law sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. In pagpanuntut ilmu mawajib hakatan muslim usugiban sin babae. Subay kita nyo manuntut ilmu. Subay kita nyo mangaji. Imma kaunas wajib dahil hakatan amunan ilmu. Di manjari magamal ka wairun ilmu mo. Huwag narak ko sintuhan magsambahayang. Sa uno manjari ha ko sumambahayang. Hari mo minsan kahatihan. Di mo minsan kaingatan mangjari naturan sin pagsambahayang. Huwag ikaw kaya wajiban magsambahayang. In kaya wajiban kayo mo. Humati na akaw ang biyari in pagsambahayang. Pag ko sumambahayang. Sa bang kau nagsambahayang. Hari mo kaingatan mangbiyari ng pagtunay kanirida umamu. Ampay ibadat subay tud umamu. Subay tud umamu. Ha ibadat amuin piyang Hindu. Sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyari ng kasingud mo sin sambahayang sin Nabi Muhammad. Panguri pangadjiw ng biyari ng pagsambahayang niya. Iyan ko sin Allah Ta'ala. Iyan ko sin Allah Ta'ala. Diak niya ko papagsambahayang. Nang sin Allah Ta'ala wa aqimus salata wa atuz zakah. Tindog ka mo sambahayang iban ungsud ka mo zakat. Sa wairun nabiyutang sinallahu ta'ala lang sin Quranin kayfiya. Inhantangan sin sambahayang. Sa in nagparagbus kaniya. Amuna in nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampas ya iya may imyan. Ha mga kasahabatan niya. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Sambahayang kamulong sin Nabi Muhammad biyasin kita niyo pagsambahayang. Piaragbus sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In pagsambahayang amuin pardakan sinallahu ta'ala lang sin Quran. Piarag busyat to si Nabi Muhammad supaya unsimulan sing kita niyo. Naberi ning kasimud mo bang kau mangaji. Hasabab din ito mawajib muna. Subay ko mangaji. Subay ko manuntut ilmu. Unin ilmu pangaji unamin wajib. Sabi ni ilmu maluag. Mag-school kau yan ilmu dah. Mangaji kau ilmu dah. Uno-uno hatihun mo yan ilmu. Sa unin ilmu pagyanong dahil dihay ni. Amin wajib subay hatihun. In ilmu, al-ilmu law niya, wa huwa ma'rifatullahi, wa ma'rifatu nabiyyihi, wa ma'rifatu dinil islam bil adillah. In ilmu mawajib hatihun, mawajib pangadjiun, ini kaisa ni ma'rifatullah. Pag-ingat mo sin Tuhan mo. Hatihun mo bang sin Tuhan mo. Ingatain Allah subhanahu wa ta'ala. Siya yung Tuhan mo, mayroon na Tuhan ruwain. Siya yung nagpapanjari kayo mo. Siya yung nagpapanjari hanakaw na rin kayo mo. Siya nagpapanjari sin langit, iban sin lupa, lamod din noon niya katan. Allah subhanahu wa ta'ala, tunggal isa-isa ni. Nagsin Allah ta'ala, Ya ayuhan nasu budu rabbakum. Ya kamu mga manusia, pag-ibadat kamu patuhan niyo. Alladhi khalakakum. Amuin Tuhan nagpapanjari kanyo. Walladhina min qablikum. Iwan siya rin sabihin Tuhan, nagpapanjari hanakaw na rin kanyo. La'allakum tattaqun, murah-murahan magmabuka kamu. Allah subhanahu wa ta'ala siya nagpapanjari katutan. Alladhi ja'ala lakum al-arda firasha. Amuin nagpapanjari singgin lupaan piyapanjari niya fatag. Was-samaa binaa. Iwan nagpapanjari siya. Sin kalangit-langitan salta piyag pangkat-pangkat na 7 pangkatin langit. Wa anzala minas samaa'i ma'an. Iban siya rin sabihin nagpanawag. Sin tubig dahil hataas sin langit. Fa akhraja bihi minas samarati rizkan lakum. Ni maugmanin tubig dahil hataas sin langit. Timu manin ulan maripangin lupaan.
Biuhi pa sin Allah subhanahu wa ta'ala panghiyanom katumbu-tumbuhan niya nung sin Allah ta'ala rizkan lakum rijikikan. Allah subhanahu wa ta'ala nagpapanjari. Iwan Allah subhanahu wa ta'ala risab imapatut pag-ibadatan sin kita nyo. Pagka siya nagpapanjari, siya rin sa mapatut pag-ibadatan. Di manjari kita nyo mag-ibadat parukain ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isiusin nag-ibadat parukain ng Allah ta'ala, di tayo mausin Allah subhanahu wa ta'ala pag-ibadat niya. Asabab dahil dito, in maksud sin Allah ta'ala nagpapanjari katutan nyo aman yung pag-ibadat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Way kulang sin Allah ta'ala piyapanjari. In bangsa jin, iwan simbang sa manusia, ba't malain kanin maksud pagpapanjari kanila. Aman yung pag-ibadat. Tumunay sin parda akan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Umanib dahil hapyang langan niya. Amuyatin subay na to hatihun. Ingatun na to. Uno naman yung parda akan sin Allah ta'ala katutan nyo supaya tanyo mahina. Ingatun tanyo bang uno naman yung piyang langan sin Allah ta'ala katutan nyo supaya nato kaaniban. Inyat to nakalamod dahil ka ilmu tawhid. Inyat to nakalamod dahil hamawajib subay mo hatihun. Hatihun min Tuhan. Damit kan subay mo ray sab hatihun. Bangunin hak sin Allah subhanahu wa ta'ala hindi kay mo. Hasupaya mo hikatunay. Iban subay mo ray sab hatihun. Bangunin hak mo rito Allah subhanahu wa ta'ala. Hasupaya tumuyo kau magtunay. Apabila mo ini kaya tunay mayroon pagduarwa. Hirihil kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala haadlaw kiyama. In hak mo ray dito kanya karna in Allah subhanahu wa ta'ala. Di siya magpanglaw haipon niya. In kahawpuan niya in panagnaan. Mawajib pangadjiun, mawajib hatihun, amunin ilmu tauhid. Hangkan na in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hangputag 2 tahun. Halam sinhang po tahun, dito siya hamak, hangputag 2 tahun. Halam sinhang po tahun, wayron piyang hindu duhaing, bat malain kan amunin ilmu tauhid, hasupaya manusia, makaingat magtuhan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Iban hasupaya manusia, makaingat atawakan amuin kaingatan nila, in pagtinggal, sin pag-ibadat, paruwain ng Allah subhanahu wa ta'ala, karna inyaon kakahinang syirik, karna inyaon makawa tala pagtauhid, amuin pagtauhid, parda akan ng Allah subhanahu wa ta'ala. In kahawpuan niya, dahil hatu mawajib hati yung pangadyon sin kita nyo, amunin ilmu tauhid, amunin ilmu pagtuhan. Ini karuan niya, wa ma'rifatu dinihi. Subay mo hatihun, in akaman, wa ma'rifatu nabiyihi, subay mo hatihun in nabi mo. Ingatain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya rin sarayaw-rayaw nabi, siya rin sarayaw-rayaw rasul, siya rin kahinapusan, mayroon na nabi mapuas, dahil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anak ilo siya. Piyag anak siya, mayroon na hiyama niya. Us maniut yun dahil hakabuhi na rin niya dunya. Nawapat na isabihin na niya. Sampai simulig in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai dimagbo siya rin doon ha ipatan, dahil doon ha halawman sin amaon niya hi Abu Talib. Dahil doon man, si mangput inumol si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai nakaasawa siya, sampai piaturunan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala wahi, sampai amuin nagwal siya sin Allah subhanahu wa ta'ala nabi. Timurunin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Basta kau hangan sin Tuhan mo, amin Tuhan nagpapanjari kayo. Ha-ayat yato timurun panabnaan, pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakuha siya Nabi, karena kaya paturunan na siya wahi, sa wairun pa siya naraak. Wairun pa siya naraak sin Allah subhanahu wa ta'ala, magpasaplag sin wahi. Subay na timurunin ayat sin Allah ta'ala, Ya ayyuhal muddassir kum fa'anzir. Ya kau nagkukumus tindog ka pag-warning ka. Pagpasaplag ko hamano siya. Dahil dito hato, naraak na siya sin Allah ta'ala magpasampay, hasabab dahil dito nakuha siya Rasul, dahil doon ha ayat yaon, Ya ayyuhal muddassir. Nagpasaplag ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alam si Makkah. Inut-inut. Panagnaan si Muday habang sa kababaihan, amunin asawa ni Khadijah. Dahil habang sa kausuhan, amunin bagay ni Abu Bakar as-Siddiq. Dahil mga bata-bata Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, sampai inut-inut si Mudin tawring Makkah paakam Islam. Sa wayrong panarakin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magpasaplag, hakatiluakan sin Makkah. 2 tahun ni Nabi Muhammad, dakwah tu sirriyah. Dakwah inut-inut, dakwah
nakatatapok, bukun public yung pagdakwa niya. Subay timurun na isa bin ayat, sinallahu subhanahu wa ta'ala, wa anzir ashirataka al-aqrabin, diaak na siya, sinallahu subhanahu wa ta'ala, magpasaplag, sinaga ma Islam halawla siya niya, asabab rin dito piyon ng katan bangsa, daynon haalupan sin Kaaba, daynon ha Makkatul Mukarrama, tiyawag niya katanin bangsa, amuin daynon ham sin Makka, ang panipya sa plakan sin agama Islam, limuag, in panghindo si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampay miyabot ang putag 2 tahon, daynon ha Makka, sarta inut-inutin ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, timurun, ubos sinang putag 2 tahon, naghijra in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, day nga hula magkaharap pa hula Madina, day nituman ha Madina, piya wajib na sinullah subhanahu wa ta'ala yung kamatauran day ha mga fardakan niya, iban yung kamatauran day ha mga piyanglangan niya, piyanglang na sinullah subhanahu wa ta'ala, hawak tuman day doon ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ha Madinatul Munawwara, day nun haon piya wajib na sinullah ta'ala, in pagpuasa, in pagzakat, in paghaji, in pagjihad fi sabilillah, in pangdaki pahinang maraywan, panglangi pahinang mangi, iwan pasingkaybanan hukuman, inut-inut, piaturun sinallahu subhanahu wa ta'ala, daynun hamadinatul munawwara, miabot in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang putahon, daynun hamadinatul munawwara, sampay nawapat, in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kauhaan tag 2 tahon siya, nagpasaplag sin agama Islam, day nga hula magkaharap pa hula Madina, sampay nawapat in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kahupuan na rin di hatu ini, subay mo pangadjiun in Nabi mo, pangadjiun mo yung kabuhi, si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asupaya mo siya kasimuran, asupaya kau makaagad, sin kakahinang, si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini katuha, hati humarindi, wa ma'rifatu dinil Islam bil adillah. Subay mo hati yung agam Islam. Sarta yung paghati, yung pagpangadji, sin ilmu tauhid, ibang pagpangadji, sin ilmu sirah, amuin kahoy si Nabi Muhammad, ibang sin agam Islam, subay siya bil adillah. Subay siya timindog ding hadalil. Bukon hinang-hinangon si manusia. Bukon utok-utukon si manusia, ba't malingkan subay timindog ding hadalil. Sabab, in agam Islam, agam ring Allah subhanahu wa ta'ala. Di manjari, in pag-agama sin kita nyo lamuran, sin pikiran-pikiran sin manusia. Ba't malingkan subay, amuin wahi deng Allah subhanahu wa ta'ala, in agaman sin kita nyo. Subay na ito pangadyon in agama. In agama Islam, bukun ini agama sin kita nyo sadya. Ba't malingkan in agama Islam ini, agama singkatan kanabihan iwan karasulan. Amuray in agama, tatay maun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangaw nag-agama, dukay deng agama Islam, di tayo maun sin Allah ta'ala. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, fala yuqbala minhu, wa huwa fil akhirati minal khasirin. Isiyo-siyo in nag-agama. Sin agama, dukay deng agama Islam, di tayo maun sin Allah ta'ala in pag-agama niya. Iban haadlaw akhira, makalamod siya rin hatumpukan sin mga taon na luluwi. In agama Islam, agama jukup. Jukup na sin Allah ta'ala. Wairun timay ko din Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil di hadunya ini ba't malingkan jukup niya in agama, jukup na yung panghindo sin agama Islam, lang sin Allah ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, wa atmamtu alaykum ni'mati, wa raditu lakum al-Islam dinan. Amoy ito yung panagnaan mga tayo mangudang mga Islam. Amoy hindi yung haupat mawajib, yung panagnaan wajib, ya wajib sin Allah ta'ala manuntut kita nyo ilmu, in ilmu mawajib, pangadjiun sin kita nyo amunin to, pag-ingat sin ipon patuhan niya, iban pag-ingat niya panabi niya, iban pag-ingat niya sin akaman niya. Puwas na yung ilmu, bangkaw naubos na nanuntot sin ilmu, kaya ingatan mo na bang hisintuhan mo, bang unin akama mo, iban bang hisyuin nabi mo, in mawajib kay mo, mawajib ikarwa, law niya athaniyatu al-amalu bihi. Subay na ko mag-amal. Amalan mo na. Bang unin kaya pangadjian mo. Bang inpiangad kaya pangadjian mo. Bat inpardakan kayo sin Allah ta'ala subay ko sumambahayang makalimahalam sinang karo mangkaadlaw amalin na pagsambahayang nako. Bang in kaya pangadjian mo bat subay ko tumo na zakat sabsin aun na inalta mo. Sabsin sobra na inalta mo. Subay ko tumo na zakat hati niya mo yatin amal sin ilmu mo. Magzakat ka. Magsampama ka isab kaya wajiban na maghaji, bang dumatong yung bulan haji, suway mo amalan,
in ilmu na pangadji mo yat, tubima na suway ka maghaji, fa Baitullahil Haram. Di man jari hamano siya manuntut ilmu. Ubus kaya ingatan ni ilmu niya yaon. Sa kalirin niya amalan. Walang nakapaiddahan. Ngunit po sin ilmu bang urida amalan. Al ilmu bila amalin kasyajaratin bila samarin la faida fi. In ilmu wairun amal niya. Biya siya sa pantun kahoy wairun bunga, wairun kapaiddahan. Kasablan dito mawajibin mag-amal. In sumuno ad-da'watu ilayhi. Bangkaw na sa nanuntut ilmu, sarta kiamalan mo na, hati na nag-ibadat na kau. Ini ka to mawajib. Ad-da'watu ilayhi. Magda'wa na kau. Manghindo na kau ha manusia. Ipanghindo mo rin ilmu mo yan. Ipanghindo mo rin kiamalan mo yan. Di mamarahi tiap-tiap Muslim. Amuin lang niya. Mamarahi na naka ilmu sarta nakaamal na ako, jukup na. Di. Subay ka magda'wa, magpasaplag ha kami Islam. Sa bangin manusia, hawak to na kaunayat to. Simingod si manusia, hawak to biyaw, di na magda'wa. Di na magpasaplag, sinakam Islam, di dumatong marikato tan yung panghindo. Sinakam Islam. Sa wayron sila nagliso-liso. Yung tanda niya, miyawat marikato tan yung panghindo nila. Miyawat marikato tan yung ilmu nila. Nasupaya, tumawad pa'y mag-ibadat, hasupaya, tumawad pa'y makapahama-akama. Magda'wa kita nyo, magpasaplag kita nyo, sinakam Islam. Sa inipasaplag tayo sinakam Islam. Amin ilmu, kaya pangadyan sin kita nyo. Amin ilmu sa bunal, panghindo deng Allah Ta'ala. Iban panghindo deng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ipagda'wa, malaguto din kafaiddahan niya. Sabang kau nakahindo ha manusia, sinuno-uno na hinang marayaw. Tumbasan kau sin Allah Ta'ala, karayawan biya sin nahinang niya yaon. Biya na sin hadis na sabot sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangkaw nakaraak magsambahayang, o si mambahayang siya yaon, kaya hinduan mo siyang sambahayang, bang siya yun si mambahayang, ang paima mo rin sambahayang niya, in sambahayang niya yung tungbasan sin Allah Ta'ala kaniya, iban damit yan dihilan ko sin Allah Ta'ala tungbas, sambahayang biya sin tungbas dihil kanya yaon hari na latan yung karayawan niya. Nawan ko nakahindu at tao, hangpu tao magsambahayang, si mambahayang sila yaon, si masambahayang pakaw, tiutungbasan sin Allah Ta'ala yung karayawan sin sambahayang mo, in sambahayang sin hangpu tao yaon, hirihil pakay mo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hangpu sambahayang, duwain sambahayang amuin kiarihil kanila yaon, duwain pahala, amuin kiarihil sin Allah Ta'ala, mga sila nagsambahayang yaon. Magda'wa. Ini kaupat niya, as-sabru alal azafihi. Suway mo sabaran inuuno-uno jumato. Bangkaw nanuntut ilmu, suwayan kasabar mo. Karena yung pagpanuntut ilmu, magkaunahan waktu, magkaunahan pagtuyo, magkaunahan sin, mataw din kaunahan doon na ilmu. Bang kulang insabar mo, di ka makatalos mangadji. Di ka makahati sin akama mo, di ka makahati sin nabi mo, di ka makahati sin pagsintuhan mo. Sab kulang insabar mo. Magda'wa damit yan, magkaunahan sabar. Sabu kuning kataan sin pasaplagan mo. Sabu kuning kataan sin hinduan mo, tumay masinakam Islam. In kamatauran kanila manggura-gura pakay mo. In kamatauran kanila mangbaba pakay mo, pabila mo sila hinduan sinakam Islam. Sa suway mo yato sabaran. Bat bangin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iban sin kasahabatan, wairun simabar, hauno-uno, jimato kanila waktu sin nagpasaplag, sinakam Islam, di na mabot marikato tanyo. In panghindo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa siyabaran nila. In pagsabar, as-sabru ala ta'atillah. Sabaran min pagtaat pa Allah Ta'ala. Unong-unong pardakan sin Allah Ta'ala. Sabari hinangayat to, sabi niya to hikarayaw kayo. In hikaruan ni as-sabru ala ma'siyatillah. Sabaran mo yung pagmaksiyat, hinangro sa pa Allah Ta'ala. Minsan pagkabayaan mo mag-inom alak, pagkain alak yan liyangan sin Allah Ta'ala, sabari eko to minum. Sabaran mo yato. Imbano siya, subay ni maray upat yato. Manuntut siya ilmu, sarta amalan ng ilmu niya yaon. Iban magda'wa siya, magpasaplag sinakam Islam, iban sumabar siya, uno jumatukan niya, indalil niya to, farman sin Allah Ta'ala, wal asri innal insana lafi khus, illa alladhina amanu, wa amilu salihat, wa tawasaw bil haq, wa tawasaw bis sabr.
siapahan sin Allah Ta'ala waktu mattantu di manu si alam sila kalugian imalapas dalam sin kalugian amunay mga sila amanu amunay mga sila bariman in sila bariman amunay mga sila nanuntut ilmu karena di sumudin ilman in iman palong sin pangatayan mapabila kau wayrun ilmu hasabab din dito imuna mo na malapas haadlaw kiyama dahil hakalugian amuna in mga sila nanuntut ilmu ini karuan niya illa alladhina amanu wa amilus salihat ini karo malapas alam kalugian amunay mga nag-amal salih amoy mga nag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr ini katu malapas sa kalugian haadlaw kiyama amuna in mga sila nagpapasablag sinakam Islam amunay mga sila nagdadakwa wa tawasaw bis sabr iban sin mga sila amoy nagsasabar lawng Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala bangin Allah ta'ala wayron na nagpaturun ayat atau kan surah duay ning hasura ini mamarahin na manusia karena manusia bang niya kaya amalan ini amoy nanuntut siya ilmu sarta nag-amal siya iban nagdakwa siya iban nagsabar siya mamarahin at tuha kabuhi niya sa Allah subhanahu wa ta'ala di mamarahikan niya in piyaturan kita mukaya atawa ka ng buksura bat malainkan piyataud pa sin Allah subhanahu wa ta'ala inyatu rahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala katut tanyo lawng Imam Al-Bukhari hak kitab niya as-sahih al-ilmu qabla al-qawli wal-amal in ilmu lawng niya suway siya makauna dahil hakaw dahil hilalaungan iban hakakahinang bima na suway ko manuntut na ilmu ampa ko mag-amal umusam pa ko magdakwa di manjari magdakwa kau hawayrun ilmu mo iban di day sa manjari mag-amal kau mag-ibadat kau hawayrun ilmu mo in mawajib suway tuod manuntut na ilmu umusam pa mag-amal umusam pa magdakwa lawng Imam Al-Bukhari hakitab niya sahih piyag dalil niya informan sin Allah subhanahu wa ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik fabada bil ilm qabla al-qawli wal amal law sin Allah ta'ala fa'lam ingat hatiha pangadya annahu la ilaha illallah mattantu wayrun na Tuhan hukaing matmalingkan siya na Allah subhanahu wa ta'ala fastaghfir li dhanbik iban pangayo kau kaampunan patuhan mo dahil di ayat ini law Imam Al-Bukhari fabada bil ilm qabla al-qawli wal amal piyauna sin Allah subhanahu wa ta'ala in pangdaki katu tanyo amo in manuntut kita nyo ilmu pagtuhan ubos ang pagkaw dia aksin Allah subhanahu wa ta'ala mag-amal amuin pa pag-istighfarun kau papangayon kau tawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala murah-murahan tugtub na sadya hindi in pangadyan sin kita nyo murah-murahan ang makawa na to minsan da kuman maniyo tiyo pangadyan wa insyaAllah subhanahu wa ta'ala ganapan na to man ha adlaw hami susungon in mahuli niya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.